Кок тюжем кандашымше ишта ыштымы тиде съемка мемнан телеканалын архивыштыже тачат улы. Шернура районысы Купсола ял гыч Татьяна Шабдарова ныл ӱдырын аваже эрге йоча нерген шукертак шонен. Шонымашыже шукталтын. Марий ӱдырамаш шӱм йымалне кок килоат кандаш шӱдӧ грамм нелытан кум икшывым нумалын улмаш. Но ешыште йыгыр-влакым вученыт. Молан манаш гын, УЗИ кумшыжым иканат ончыктен огыл. Сандене кумшо эргылан Татьяна шкежат, врач ден мечужар-влакат моткоч ӧрыныт да куаненыт. Мемнан аважын дальний тыгай родственникше. Тройне, двойне уло. А вот кумытшы мылам руалын. Азам ыштыме пӧрт гыч лекме годым Татьяна Шабдарова ден кум эргыжым саламлаш рода тукым веле огыл, Марисола кыдала школын туныктышыже, тунемшыже-влакат толыныт. Тунар тургыжланем, пуйто уэш ӱдырым налам. Тунам воштылын ойлен пиалан ача Сергей Шабдаров. Пелашем ден пырля, да кум икшывен тыште вот улмо дене ала-могай кӱшнӧ, каваште улмем гай чучеш. Да, умбакыже, да. Йолвак шогалташ, йӧн лийшаш. Вот. Но мыйын шонымаште ме йолвак шогалтена, да шке элнан сай пагалыме йочам куштена ман шонена. Тунам сылнышыже кечын шуко икшыван Сергей ден Татьяна пеҥгыдын ойленыт. Йочам ончен кушташ вий сита, эше самырык улна. Шочмо Купсола ялыштына кугу пӧрт уло, а ака-влак шольыштым ончаш полшат. Татьяна ден Сергей Шабдаровмыт серомыштым кузе шуктат? Йоча-шамыч могайрак лийыныт? Шым икшывым ончен кушташ иктажге полша мо? Йодыш моткоч шуко. Тидым рашемдаш ме Шернура районышко кудална. Шабдаровмыт Купсола ялыште илат. Кажне кечын нуно Марисолашко коштыт. Кок ял коклаште улыжат ик меҥге лиеш. Кум эргым йочасадыште кодат, а Татьяна Эриковна да кум ӱдыржӧ школышко вашкат. Теве шуко икшыван ава шкеже, ынде ятыр ий ӱдырамаш хореографийым туныкта. Пелашыже Сергей Шабдаров тиде школышто латывич ий мӱкшым ончаш туныктен. Но шукерте огыл школ гыч каяшыже логалын. Телым тудо суртышто тӱрлӧ пашам ышта, а шошым да кеҥежым мӱкшотарыште тырша. Тиде ешын мӱйжым Шернур районышто веле огыл Йошкар-Олаштат палат. Нуно Царево-Кукшайскысе Кремльыште эртарыме кажне гаяк мӱй ярмиҥгаште лияш тыршат. Тыгак пазарыште ужалат. Вет окса кӱлеш икшыве-влакым йол ӱмбаке шогалтыман. Аван пашадарже гына мутат уке шагал, а мӱйым ужалымеке шийвундым ыштат да тудым идалык мучко кучылтыт. Икманаш окса огеш сите манын, тиде ешыште вуйым сакен огыт шинче. Шуко икшыван еш семын икмыняр льгот дене пайдаланена. Мутлан, икшыве-шамычым школышто яра пукшат. Йоча садлан моло-влак дене таҥастарымаште шагалрак тӱлена. Мый школышто пашам ыштем. Бюджетник семын коммунали лем суаплыкым школышке ӱмбакше налеш. Икманаш, полыш шижалтеш. Пайрем-влак деч ончыч социал-аралтыш орган пашаеҥ-влак толыт. Шере пӱлекым, пушкыдо модышым да тулеч молымат кондат. Кызытеш мемнан нерген огыт мондо. Ава капиталым але кучылтын огынал, тудым аралена. Ончыкыжым илыме верым сай емдаш кучылташ шонена. Шабдаров мытын кугурак ӱдырышт кызыт Марий Кугыжаныш университетыште экономистлан тунемеш. Вероника, Александра да Наталья школышко коштыт. Тиде ешыште рвезе-влакым чыланат вученыт. Но нунын шочмышлан эн чот еш оза куанен. Эрге-влак але изи улыт гынат, кеҥежым отарыште ачашт воктене шогат. Тудын пашажым эскерат. Тӱҥжӧ мӱкш деч нимынярат огыт лӱд. Икунам нуно шочыныт мина пеш куаныма. Кунам жап эртен мина нутым палаш тӱҥалме. Кажныже шке моденже чуриденже вашталтыныт. Кажныже шке характерыштым ончыктен моштеныт. Илюша пеш кутырыша рвезе, кутыраш йӧрата. Алёша пеш серьезный рвезе, щела умыла, а Никита пеш ушан рвезе, рисовать линад мошта, стихотворенимат олен моштат.
Кум эрге, кум патыр, рвезе-влакым ончен, тыге ойлымо шуэш. Лӱмжымат нунылан шонен пуэныт. Алёша, Никита да Илья. Тиде руш калык йома гыч патыр-влак. Изи годсек нуным усталыклан шӱмаҥдат. Йоча садыште, школышто да район кӱкшытыште эртаралтше ик мероприятият нунын деч посна огеш эрте. Ача-ава, ака-влак рвезе-шамычым ончен моткоч куанат. Нуно палат, кушкын шумека, рвезе-влак келшен илаш. Икте-весым аралаш, ваш-ваш пулшаш тӱҥалыт. Да, нелла, кикка муаш кумат, иккам, кокотше еще муат, кумотше вот икка муаш нелла. Мы кушты заказывать, и на кушты вот кащам коштана икка муашла. Но икка же муаш муан она керт, но тюсаш ден весь тюк, весь тюрлы лешка, над нема тогал. Ну, шкеныштым вара, шкеныштым, бургемыштым, персан палат. Перинатал рюдерын увертарымыш почеш мемнан республикыште иканаште кум йоча моткоч шуэн шочеш. Мудлан эртыше кок тюжем латкокымше ийыште тыгайже лийынат огыл. А теве йыгыр-влак чӱчкыдырак вашлиялтыт. Мутолмашеш ӱмаште кумло вич йыгыр аза шочын. Татьяна ден Сергей Шабдаровмытын мутышт почеш нунылан кызыт эн чот шуко веран транспорт кӱлеш. Районысы але республикысы кучем але иктаж амалкалче тыгай пӧлекым ышта гын, тетла ешлан нимоат огеш кӱл, вет юмо нунылан эн кугу поянлыкым, икшыве-влакым пуэн. Йоча-влакым йол ӱмбаке шогалташ, нуным кугу букван айдемым ышташ, ача-ава йӧным да кӧргӧ вий-куатым муэш. А кушкын шумека, икшыве-влак нунын тыршымыштым кӱлеш семын аклышаш улыт.